Yes, good morning, good morning, good morning! Welcome naman sa aton nga morning edition sa aton nga Kapi Kagbalita. Kaupod ang inyong mga Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Leo Jr. And Police Lieutenant Maria Fe Ongiten. It's Holy Wednesday, no? Kaga ay kita sa tomorrow, it's Monday, Thursday, and we are closer to Good Friday. Kakabay pa ini nga adlaw, mangin chimpo man sa pagpamalandong naton tanan-tanan, no? Kag timing gid Ma'am Pingping because nga ini nga kahapon nagdeklarar si Governor Arthur Defensor Jr. nga may ara suspension sa mga tourism establishments in tourism, mga facilities in tourism like beaches, kag ginabawal ang swimming, kag Mga inland, resorts. resorts. kag other recreational activities sa mga public places, no? So kung kaplano ka mo nga mag-beach sa Sunday because it's Easter Sunday, bawal pa ang ina nga activities, no? Wait ka mo sa next week, isuspend na siguro sa next nga weekend, no? Ang inyong mga activities nga na-set for this weekend, no? So, ina sa sir based sa atong Executive Order 114 nga 114. issue sa aton nga pinalangga nga gobernador. Before we start sa aton nga mga balita diri sa Kapi Kag Balita, we would like to greet sa happy morning gid ang aton nga Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero, nga nagaupod gid Ma'am Pingping Yes, sa oo. aton nga programa. Yes. At of course, pila ka nibo naton, no, nga nagatan-aw gid sa aton nga mga videos Yes, on oo. Kapi Kag Balita. Oo. So, madamo gid nga salamat. Ka-overwhelming gid sa inyong suporta sa amon. So, na-inspire gid kami nga every Magpadayon. morning pagpadayon kini sa amon nga programa. Challenging man nga mag-program every day, especially nga hindi naman ini ang atong ginatutukan. Yes, sir. Madamo pa kami sa mga activities every day kaga. But again, with your support, we Yes. will try our best Uh-huh. to keep you updated sa mga latest nga mga developments sa campaign sa atong kapulisan din sa probinsya sa every morning sa sining nga programa Kapi Kapi Kag Kag Balita. So, bago pa lang sa amon dira nga PLDD family, kay classmate Dakles, kaga panawag siya kagaina, naga-start na kami mate, magkita ay gikita karon. Oh. Yes, sa ating Kahapon, sa atong diri nga mga kaupdanan ng katrupa diri sa provincial quarters, basta gani mag-umpisa pagpatak ng alas 9 tungtong alas 10 hindi niyo kami maristorbo because ka aton diri nga trabaho amo ni ang mag-inform sa aton mga Ilonggos, mga tutok Yes. kag Inday, not only here sa probinsya sa Iloilo but the Yes. rest sang parte sa kalibutan. yes, oo, may ara na kita from Chile, Hong Kong, Yes. Singapore, Canada, o diba? Kaya ako rin amazed sa gabi because nakita ko gali sa comments sa atong mga videos si Papa sa New York naga-follow through gid sa atong programa Kapi Kag Balita. Video subong adlaw ta diri sa ila galit dito gabi. Gabi, That's oo. why ang maobra nila is to review lang sa aton nga videos Yes. nga maobra sa today, no? So sa aton mga katropa dira sa aton mga ka-mornings or ka-mornings, sa aton diri nga taga subaybay sa Kapi Kag Balita, palihog i-share niyo Yes, ang oo. aton nga mga videos para ang ating mga kapamilya, mga kaupdanan nato, mga Ilonggo sa ibang nga parte sa kalibutan, mabatian Manila kung ano diri ang nagatabo subong sa probinsya sa Iloilo. Yes, syempre, hindi lang man nga ma-share nyo na para mapaabot ang accomplishment, malay nyo may mga kabataan, kaysa naman kung ano-ano ang ginalantaw nila. Ipakita nyo kung may mga pulis, mga galing nga mga artista. Okay, Budok. Ang aton diri is informasyon. Daghan mo sa informasyon, kaya hindi mga informasyon basta pa man lang makabulig sa inyo kung paano nga makalikawan ninyo ang mga biktima sa disgrasya, emerhensya o kriminalidad. So that is our very purpose Yes, here. oo. That's why kami subong gani i-share namin sa inyo liwat ang mga updates sa suicide cases, ang update natin against wanted person, ang update natin sa illegal drugs because these are efforts ng ating kapulisan na dapat yung may bayluan for you to be aware of this and kung tumabatan man nila Ma'am Pingping, kung which parts ng ating kampanya sila pwede ka participate. Yes, oo. Pag ang iban mo na gani Sir Francis, nakabati ako nga gusto ko na magpulis. Kada mo galing mo ang pulis, delikado, trabahoso, pero Exciting. yeah, exciting, diba? Just imagine kung magpulis ka muna sa mga kabataan-una nato yung nagatanaw diri subong. Isa din ninyo ka-challenge na dapat ibatunon kung the moment ka magsud ka mo sa police is that the moment of holiday
sa mga adlaw ng holidays, kung sa Yes. ang iba nag-enjoy, kaupo Mm. nila pamilya, Mm. nag-enjoy sa recreational sites kung wala pandemic. Oo. Sa kami lang mga kapulisya, we have to report for work because it's time for us to be alert Yes. para ma-protektahan ka mo. Oo. Ang inyong holiday, amo na ang red alert namon. Yes, to keep you safe and secure. Mapasigurado namon nga hindi ka mo mga biktima sa mga kriminal dahil kag terrorismo. Yan. Kag amazing siya ma'am no because nga boost sa atong happiness na inspire kita nga mag-double time sa sining atong nga programa kung paano namon i-calibrate ini programa namon to make it more informative. Yeah. No? And interesting sa Interesting inyo sa nga inyo. mga antabay sa amon nga programa. Kag hindi ka diri balita ang among pagdalon, tagaan naman namon kamusta mga duty nga tips basic na lang makabulig sa aton nga pangabuhi. Like for Yes. example sa subong, tagaan namon kamo sa 5 ka tips kung paano pagiging maging happier, kung happy ka mo subong maging happier ang inyo nga pagpangabuhi or ang aton nga pagpangabuhi. First thing natin nga note diri is love yourself. To be Yes. happier, we have to love ourselves first. Hindi lang nga palanggaon mo yung ibang tao. Unahon mo na ikaw Yes. galingon mo nga palanggaon. Maybe because ma'am, sa sinangatip naton, ang basic man na siya nga principle nga, you cannot give what you don't have. Yes, tama. din, sir. If you don't love yourself, how could you be able to love others? No? So, love yourself. Ang number 2 natin dira is, Do good. yes, do good. Wala niya substitute na ma'am. Tama din, sir. And There's- everything you do, Yes. ano lang, gapati man ka mo sina Sir Francis, sinang, ano ba lang, just share lang, ubra lang sa maayo. Yes. Kay doble at 100 folds, gina ang pagbalik sa aton. Kaya kung may kita nga karma of retribution, Oo. may aram kita tawag nga karma of compensation. Yes. No? So, if you do bad things will happen to you. If you do good things will also go back sa imo. Tama din, sir. And of course, no, most of the time, ang frustration sa pag-ubra sa maayo because we expect return from people nga ginaayuhan naton. I think that's a wrong nga perspective or hindi na siya maayo nga pananawan because ang goodness magabalik na siya not necessarily from people nga ginuligan nimo. Tama. Oo. Other people Yes. may do good sa Oo. imo. Tama gid Yes. Sir Francis ka experience. Do pa rin mo na pala nga inang kung hindi ang atong lang lingwahe pero sa Ilonggo nga kung hindi na magbalik sa imo lawas, mabalik man na sa iban o member of your family. Kung Yes, that's sobra ka very sa right. kasalanan. At the same time, if you do good also. Yes. Because what you sow is what you reap. No? Ang number 3 natin dire is no harm, no one. Oo. Harm no one. Ang nagay is kita very blatant kita sa mga comment kita. When we make suggestions, we are very strong. But again, the intention dapat is you don't intend to hurt anybody. Yes. Dapat clear ang atong konsyensya nga ang atong ginaobra is for the good of somebody and for the good of the majority. Yes. Yes, that's And number kaapat is be positive. Wala kinayamam sang substitute, no? To set our mind nga inspired kita the moment we wake up. Dapat inspired man kita the moment nga mag-hit kita sa bed for rest at night. Yes. Oo. So we start the day inspired Right. and we end the day nga inspired na kita. Yes. Puno sa inspiration para gatulog ka lang pero gayuhom ka. Pagpadayo na bala sir, kung if you want to achieve something, Yes. always ko na ganun na, balang dihasa ko na permis sir. Ang panila, ano ng dihasa? Manang panangalan sa salakyan ko sir. Okay. Na kasi if you want to achieve something, you have to be determined. Determined. So, positive ka na mo. Yes. Pag syempre, wala na sa libre, subong sa kalibutan. So dapat, coupled with hard work, Hard work. and So determination, hard work, and sacrifice. sacrifice. So, Dihasa. So determination, hard work, and sacrifice. Amo na yaan ang tip manimang pimpin in addition sa aton nga be positive. And of Yeah. course, ang ikalima natin sa mga tips sa aton mga kaupdanan diri sa Kapikag Balita kung paano mangin to live a happier life is always Forgive Mhm. na. Amo na siya, especially magsubong sir. Hindi lang man nga subong nga Holy Yes. Wednesday no or Holy Week sa sir. every day. Every day. Yes. Kapag sa hambalan Sir Francis, kung ikaw may naakigan, may nalainan, ikaw buot, don't carry the burden. Yes. Okay? Pabay sa daya, ang balgan ni Sir Francis, doon, igo mo ko kagina, tambalin, ikaw ka pinanumdum ka, siya, okay na siya, Nakamove on nakamolo na siya, nakamolo, mulo move on. Tapos ikaw, wala pa, no?
it's really bad nga ikaw yung mag-carry ang burden, di Tama ba? din na siya. So, Yes. let us always forgive, no? Yes. This is not easy to do. Mm. This is only easy to say, but difficult to do. But again, Yes. let us always try to forgive people who most probably siguro naka-disappoint sa aton Yes. or hurt us, no? But again, ang being forgiving will always have its reward, Yes. and that is happier life. Yes. Sir, it's hypocrisy kung na siya balong nga wala ka na hurt. Yes, na-hurt ka. Tao mo lang. Pero, imo na sa pag-carry mo sa Yes. sila nga heartache. Tapos, syempre, importante Believe kita him. na. Believe him, i-pray mo na lang na siya. Yes. So, ang ano nga natin ng 5 ka-tips mo is love yourself, do good, harm no one, be positive, and always forgive. Yes. Alright. So before we start, Sir Francis, ang aton nga mga mainit ka balita, aton anay i-shout out ang aton nga mga viewers dira. Syempre una, ang aton nga early bird. Wow. Si Bel Patriarch, yung chief clerk Chief Clerk sa Picado. Siguro next time nung sa next ating programa, tapos ang Holy Week ma-premium kita diri. Sa mga early bird. Mga early birds, maluto naman ako sa ako ng mga specialty ang bihon kag mga pies na kasama cake. Kag kung sino diri ang ato yung mga top notchers diri, kag may ara kita nga games nga pobrahan sa aton nga live no streaming, then maka-angkol sa aton nga mga sa aton nga pa-premium, Yeah. Dito tayo pa-premium. Of course, thank you so much man sa pag-join sa amin, Marivic Ichavera. And si Ma'am Jenny Oh, Ong. Jenny, we miss you. We miss Ma'am you, ma'am. Jenny. Nakita ko lang siya actually last Monday. Monday ko nakita Nakabisita sa day? Nakabisita Wow. sa day. Nangapi sila ni Chief Dizon. Lisa, Oo. next time, Ma'am Jenny, hapit man sa opisina because we already serve ang native coffee. Atong diri nga gina-serve sa atong mga bisita. Now, please take time and also to pass by the office of the provincial director the moment you are here sa Camp Francisco sa Magaysay. Sir, ikaw kuno ka shoutout kay Richard Cesar Enriquez. Pa-shoutout from Cebu. Wow, from Cebu! Ano ganit? Daghang salamat mayong buntag diha sa atong mga Cebuano diha sa mga Cebuano mga bisdak na mayong buntag sa inyong tanan. Hindi lang ko na Sir Francis, pero hindi ko balo magambal. Kasat jud ko kay 5 years na kaka-graduate sa Cebu. Yeah. Wow. Tapos si Catherine Piojo. Good morning, sir. Watching from Hong Kong. Wow. Sa ating mga OFW, sa ating mga overseas Filipino workers. Good morning, good morning, good morning. Please continue to share these videos para ma-reach natin and the rest of the OFWs in other parts of the globe, no? Yes. Doon aral lang na sila, Sir Francis. Kung ginalantaw nila kita, Yes. doon aral lang na sila sa Pilipinas. Especially when they hear ang mga hiligayon na natin, ang ating nga lingwahe, at it will make them feel at home. Yes. Doon medyo ma-ease ang ilang tawag na homesickness, no? Yes. So kay Baby Martina, ay ikaw galito lang sang nagigad nga adlaw. So good morning sa iyo, baby. Yes. Pamati lang kay Tita Pink kay Tito Francis. Yes, kasi tanan natin galing nga nag-upload sa ating programa, most of the time hindi naman ka pong ma-shout out direct because delay ang register sa inyong mga comment, Yes, no? okay. Delay. So, the moment na naka-tune in na ka mo or naka-upload na ka mo sa ating programa, post na dahil ka mo dira kung gusto nyo i-shout out ka mo, para hindi ba kami ma-feel guilty na wala namin ka mo na shout out. Okay. Yes, so umpisa natin siguro, we have to do the recap because yesterday we have important announcement regarding sa cases ng suicide dito sa province ng Iloilo. As of the moment, we have 15 cases. Yes. Okay. And while this is lower compared to last year, Mm. last year we have 29. Yes. And 2029 may ara kita 22 man. 22, Oo. 22. So, darag ko ano meron sa suicide. Mm. Despite nga nagnubo, no? Mm. Almost For the month of January and March na sa January to first March. quarter. Oo. First quarter only. Oo. 29 last year, we have 15 this year. So 14 cases ang inubo. But again, Mm. we are sad about this Yes. statistics, again about this number because nga ining pagkamatay sa si Casey Capillo, dapat ani na prevent ini siya, no? If we only become careful, if we are only sensitive and alert enough sa pag-monitor sa mga Yes. changes sa Oo. behavior sa ating mga kapamilya. Especially sa bunga pandemic, sir. Yes, miskan kami kis napudlayan man to no kay it's very challenging gina sa our part. Mm. So please lang ibalik naton sa aton panimalay, bantayan tagid ang atong kabataan, hindi naton pag pinabayaan gid sang gadget lang. Ang Yes. nagani Sir Francis kung sang una kasi
Oy, di na ka mo, pululi na ka mo. Ayawan ka po natin ginikanan sa subong ya. Yeah. Ayawan ka na pagwa sa Pagwa sa kabataan kabataan. because of our gadgets, Yes. because of technology. Kag isa na to ka-latest nga case no sa suicide ini is about a 17-year-old nga Oo. soltero Mm. nga kung sa dinang halinan malang jutay nga pag binangigay no nagapaisa-isa sa iya nga utod nga Magula. babae kag ina siya nagtulod sa iya nga lutason ng iya ka buhi. So sad no. Oo. Sa aton diri nga mga kaupo sa aton mga tutog kag Inday mga Ilonggos nga nag-join sa aton nga live streaming kapig balita. Inang inang conflict sa magutod. Oo. Mga inaway sa among siblings are natural occurrences Yes, no. naagyan man na namon. Sinulan na wala ka agiman ugaling. Labi na kitabi, Sir Francis, mga lalaki balas. Sulito namon, ang mga lalaki wala malain kung nagatangis ka, nagahibi ka, ipagwa mo. Mas Diba? maayo pa na ganing nga ginapagwa mo yung mga badyang kung parang nga malupok ka na lang dadayon bigla. Yes, among brothers and sisters, natural gid na saya nga mag-argue kamo kay despite yung pareha inyo tugo, Oo. pareha inyong ginalinan. Mm. Pero again, lain-lain na diapon inyo pananawan sa kabuhi. So may time din na yan nga hindi ka mo mag-agree. Oo. Pero again, ina mga conflict passing na ina siya, Yes. spices sa kabuhi. Oo. So hindi na siya enough reason for you to commit suicide, to end your Yes, life. tama kid. Life is so beautiful. Balik naman sir no, sa disiplina. Mm. Sa ginikanan, please, kung ginaakigan nato ng aton nga kabataan, kami saludo kami sa mga ginikanan nga nagadisiplina sa ilang kabataan. Pero Yes. after ninyo akigan ng inyong nga kabataan, ipaano sa iya? Ipa-realize sa iya kung ano ang naobra mo sa la. Nga man inakigan ka ni mami, inakigan ka ni explain. tatay, ni nanay, explain. Kag please lang sa aton mga tatay, kag nanay, ginikanan naton, hindi kita magdisiplina sa atong kabataan kung hubog kita. Yes, Okay? interpret Oo. nila, kaya Oo. mas probably mambal nila nga to hubog ka, then they Oo. are able to do that thing, no? Oo. So, see to it kayo are in correct timing. Yes, oo. Perfect timing. Do pa rin man sa sa mga magulang gani. Kung nakigan mo manghud mo, ang base ako nung sala niya nga man naakig sa imo si Manang, si Manong nga man naakig sa imo. Hindi nga porket magulang ka ikaw na lang ang tama. No. Yes. Dapat iparealisan, paano mo man sa iya, pakita mo man ang love mo sa iya. Nga man naakig ako, kaya naga-care ako sa inyo, di Yes, ba? and I think this is very important sa atong mga ginikanan sa bilang pamilya. Not only sa parents' responsibility, but for all of us, nga members of family. Dapat continue nato na ginatawag nga dialogue, conversation among families. Kasi mong ganit ma'am because of the gadget, Yes. instead nga magtulog, tililipon kita sa ato na living room para mag-discuss, mag-share what happened for you Oo. this day. Hindi na, post sa gadget, no? Yes, so umaumpisa na ganing pagkaon, sige gyapon cellphone. Yes. Sir Francis, naalala ko si Papa namon. Si Papa Papa sa Manila, ara sa Subong because of pandemic, o siya papauli. Kaya senior naman ang ako niya father. Sir Francis, hindi niya na yung gusto nga magkaon ka na. May dala ka pang cellphone sa Cellphone, lamisa. bawal gid, Oo. dapat. Amo na bala, do pa rin man natin joke natin nga mag-friends kung nagabanding. Oo. O sige ha, abi kaya natin i-off ang atong cellphone. Dapat Miskan 5 hindi. minutes lang. Do mo na wala. Wala Unfocus. anay, oo. Unfocus na mo sa isa kag isa, no? Yes, oo. Again, amo na po reminder sa suicide cases naton, Yes. while again, nagkakalipay kita kay nagbubo ang kaso, pero Mm-mm. dapat di ako kita magkasubo because may mga utod kita, no? May mga Ilonggos kita nga nagkadula tungod sining depression nga ilang suppress, no? And again, we have to be alert, ha? We have to be alert. If we need help, call your police because Yes. your police can facilitate if you need spiritual guidance, more guidance. We have mga life coaches nga willing din mag-support sa atin sa silang bagay. Siyempre si Kuya Francis, si Yes. Ate Ping, just PM us. I am Ping Francisco. Francisco. By the way, ma'am, gahapon may nagpamangkot kung bala pwede ka man kuno ka-advise about love, no? Sa atin, if you check, ano? Pwede. We will see. We will just send Uh-huh. us the private message kung ano Uh-huh. problema ni Party Secretary Puso kay sabto natin na. We might be able to show you Uh-huh. sa ano ng perspective kung paano niyo maatubang Yes. ang mga challenges sa relationship kayo ginatubang. So, we will check on that possibility nga si Ma'am Ping Ping will be answering questions regarding sa inyong mga love. Sige, just Problems. PM us, okay? We will love to answer all your questions. Wow, to my friends from USA again, Sir Brits. Oo.
Gabi kada live streaming namon may gaabot kay Ma'am Tingting at $20. So no? that is equivalent to almost 1,000. Almost right? 1,000. No? So we're hoping na every day may $20 na nag-abot para sa kape, kag, balita. Alright. Yeah. Service. By the way, we're happy sa atong mga Yes. Ilonggos. No, sa Subong, we would like to share with you ano pala ang status ng ating criminality diri sa Yes. probinsya sa Iloilo. Mhm. We are happy to report that for the first quarter, at least from January to March 24, Mhm. nagnubo naman kanako ang ginubo sa aton nga Wow. crime incidents diri sa probinsya sa Iloilo. From 1,407 incidents last year of the same period, this year we only have 959, or that is about 32% lower, lower sa ating crime volume. And Ma'am Pingping, ining accomplishments, ining statistics nga pag-drop sa nga crime volume, I think we also have to give credit sa ating Yes. mga pumuluyo, Pumuluyo. not only sa ating mga kapulisan nga mabakas gidya. But again, sa ating pumuluyo nga nag-support sa ating kampanya against criminality. Thank you so much. Thank you so much. Ano gido ginaano po silingon sir ang inyong pagsalig sa aton kapulisan ala gid. Pero always ang ginambal, we are nothing police officers kung wala sa bulig ninyo. Tama gid na siya because all these efforts para gid man sa aton nga probinsya. No? Again, ang goal diri sa aton nga Iloilo Police Provincial Office sa inyong Ilonggo Caps is to make Iloilo Province a safer place to live, work, and do business. Oo. Diri sa aton nga 8 focus crimes. Grabe, yes. Magambagan ni kita 8 focus crimes ini mga physical injury, Homicide, murder, rape, yes, robbery, na amo na sila. kidnapping. Do ka nami balalang taon ang comparative nga graph diri nga tanan nagnubo, Nagnubo. di ba? Nakabay pa tayo padayon sa pagnubo. Oo, Yes. padayon pagid as in kami affected man actually kung damo sang crime bala kasi ano bala effective pa ayan kami nga mga pulis sa inyo hindi na. Do mo na bala Yes. so Ikaw dapat ninubo, no? From, I think, ang aton nga physical injury nagnubo sa nga almost 25%. Yes. Ang aton nga rate nagnubo sa almost 33%. 33%. 33%. Just imagine, ini siyang rate kani, ang Mm. Iloilo Province, abi, in the past year, yes. nagatap eh. Mm. And I don't know, what's wrong with the Ilonggos, no? Nga ang sa aton diri nga probinsya, nga ining rape cases ang tamaan ka dako nga numero. Now, we don't like this thing to happen. Yes. Despite siya ma'am sa, or this could also be the result sa massive kung aggressive na campaign sa ating mga Women and Children Yes. Protection Desk with regard to educating our women. Yes. So actually sir, sa ako women's desk man, na-observe ginabala na mapagpatak bala sang der. Yes. Nagtungod siguro malamig ang chimpo. Mm-mm. Amo na siya. Kag syempre ang iban, mga nagkakatabo, wala na siya sa mga bukid-bukid. Okay, no. But again, ang ating nga Women and Children Protection Desk, especially Yes. sa province, na pangunahan ni Police Major Lisa Nofuente, padayon gid ang tatlo nila ka E. Sa babae ba ang project, no? Ano sa babae ba ang project, may tatlo ka E, dira ang aton nga Women and Children Protection Desk. Una dira is education. Gabi, kamasid and aggressive ang mga information drive regarding sa women's rights. Yes, tanan ng mga WCPD sir sa tanan ng 43 municipalities dito sa province of Iloilo. E, education. Ikadua is enforcement. No? May mga rescue silang inaubra. Yes, sir. May mga gabi ang pag-implementar nila sa mga protection, no? Mga laws protecting our women, mga especially sa RA 9262. Oo. Yeah. At sa RA 8353, ang mga rape law. Rape law, no? Very massive dira. Kag ang third is nga tawag nga empowerment. Empowerment. Kag dira gidya Yes, very sir. unique ang babae baong project because nga we don't only educate our women, we don't only enforce the laws that Yeah. protect them, but we We also we empower empower them. women. Paano? Through livelihood program. We have library Yes. programs in partnership with Nets, no? Yes, oo sir. So, Kaya- muna gani sir, ang babae ba, ang kadamog nila ka produkto. Yes, oh. Please sa aton nila ang mga pumuluyo, ang aton da ang mga viewers, supporters. Kung may makita gani ka mga products na may tatak na babae bangon, Please please support it. support Buy it. it. Kaya kasi ang mga ang ano sila sir, ang benta, ang kitaon sina makadto balik na siya sa aton yung mga women's Beneficiaries. nato. beneficiaries, mga Because that is the only way to stop the cycle of violence Yes. that Oo. affecting our women. Kasi sir, as experience, ganit sir, nag-handle pa ko sa cases of 9262. 962. Ang ano laban kasi sir, ginaano sa mga bana, ay wala Exploit? una. Hindi, ginaano bala nila, inabalang ang babae kasi Dependent. sir, very dependent sa ila financially. So ano pa, hindi na namang padayon sa kaso ang babae kay tungod wala kita. May Yes. araw pa kay ni Sir Francis, inabalang
gusto kong mag-file ka. Sabi niya, ma'am, dispondihan sang pulis. The following day, Ipreso ang bana mo the following day. Siya man ang mahibi-ibi sa imo. Kay, Yes. sir, sinuuna lang mo pa ka. Sa amon, ano ma'am, dahil mo na bala. so sa ato mga kababayan dira, if you think you are victim of abuse, Yes. hindi lang abuse if you think you are in difficult situations because you are a single mom, wala ka sa palangitan-an, please coordinate with us sa among WCPD or through this program, Kapikag Balita, para i-facilitate natin nga base ikaw man maging beneficiaryo sa sining Babae Bangon Project. Kasi sa mga damo na sa kababaihan ang nabuligan din sa probinsya sa Iloilo. And with that ma'am, we also thank our local government units, especially at mga mayors na nag-respond to for partnership and collaboration. I-adapt nila ang Babae Bangon. Adapt nila Babae Bangon Project. For example, especially ang mga local government may ara inatawag na GAD, di ba? May GAD man sila. So may GAD nga budget is Gender and Development. the more responsive way of spending this GAD budget is through Babae Bangon Project. No? Yes. Panawagan natin dira no, kabay pataning ang may taga-uton diri nga mga local officials nga nag-upo sa atong programa kag malagpot sa sining programa. Uton ranks number 1 for the past few years until this year when it comes to violence against women. Kasi Number one. kalapad sila, sir. Kalapad Aside sila. from that, but I think that is not an excuse. And this is a challenge sa ating nga uton local officials, no? Yes. Like Mayor Karina. Nga kabay patani nga i-adapt yun na. Please, partner with us in the implementation of Babae Bangon Project sa inyong area of responsibility para man ma-address ini mga cases of violence. Dira, Kita no? nyo bilang importance na Oo. tuod lang din, Mayor. Kaya ko lang iba gani nga mga local government gani, medyo manageable ilang ang policy cases. Nag-adapt tayo sa Babae Bangon Project. How much more ang uton? No? Please, kabay pa. We're crossing our fingers that Mayor Karina sang uton would adopt the project Babae Bangon natin sa Iloilo Police Provincial Office. Yeah. So, hi dira kay Noel Pareño. Bukasan ka na nga naasay ngayon. Watching siya, Sir Francis. Wow. Tsaka dito, Rimansi Martina. Hello, baby love. And si Thor Ancuna. Ancuna. Yes. Good morning. And thank you for joining us sa sinyang programa. Kape Kag Balita. God bless you all. Kag again, gusto ko lang ipabalo sa inyo nga padayon, no? Despite nga very positive no ang progress diri sa Iloilo Province as regards sa ato ng kampanya sa against illegal drugs, padayon no ang baka sa atong kapulisan para matap na ining mga nag-attempt gihapon sa pagbaligya sa droga diri. So in the past 3 months ma'am, how is our accomplishment on that? Yes, sa sulod sang first quarter sang 2021, may ara kita number of operation nga 40. 40. Sir, yes. Wow. Oo, plus may na-aresto nga 47. Diba? Diba? Medyo gamay na din sa subong ang ating accomplishments on illegal drugs, but if we go back to this specific nga mga accomplishments, lagko nga bulto sa illegal drugs, kay gamay di ba lang niya ang gasulod sa probinsya sa Iloilo. One thing siguro is that because this also nasa atong mga kabanuhanan ang naka-establish na sa minatawag na Balay Silangan. So ining Balay Silangan, the moment kami the facility sa local government unit nga Balay Silangan, dako-dako ang tsansa na ma-clear ang munisipyo, ang banwa, ang mga kabarangayan against illegal drugs because this facility, the very purpose of this is to provide an avenue, a shared facility for the reformation sa mga pumuluyo nga biktima man sa illegal drugs. Yes. So, sir, out of 43 meron na kita 18 and we are love to announce. Yes, sir, very proud din kami niya kay una-una din si Barutak Viejo. Thank you with Mayor, thank you sa LGU sa Barutak Viejo, may ara na kamo sang Balay Silangan. Despite nga may ara pa sila ng mga barangay na wala pa na-clear sa illegal drugs, pero at least na-establish sa Balay Silangan ang ating nga batag. Congratulations man sa ating Bingawan, Concepcion, Dingle, Gimbal, Igbaras, Lambunaw, Liganes, Miyag-Out, New Lucena, Pasig, Pavia, Putotan, San Dionisio, Santa Barbara, Tubungan, and the most recent is my hometown, Zaraga. So, thank you so much, Gid, sa inyong suporta, no? Kag alipay kami damo na Balay Silangan Yes, kag pito na sa ato ng mga kabanuhanan out of the 42 ba?
42 MPS and 1 Lone City 43. So 43, bito dire kabilog na ang na-declared as drug-cleared municipality. Yes. But again, ma'am, we always remind our Ilonggos, no, mga pamuluyo, nga ining pag-declare nga cleared ang inyong municipalidad or inyong banwa sa against illegal drugs, does not mean nga mag-kumpiyansa na kita. Tama. Kaya ining mga buisit nga nag-balikan sa illegal drugs, they will continue to threaten, continue to attempt sa pagbaliga sa illegal drugs. Ay sa mga nadakpan, Abi Sir Francis, pusher, gid ang laban mo. Pushers gid. 49. My gosh. Kasi sa ito mga pumuluyo, palihog, hindi na matintal na magamit sa illegal drugs. Illegal drugs is not even a solution sa inyong mga problema. Yes. Illegal drugs, wala kasi usang success story sa illegal drugs. Tama. Diba? And what- Pagkambal kita success story, balay na lang nagunlad, nagbangaranon, Nagmagano man, pero patay mong giapon. Correct. And then, what happened? They are just destroying the future of our youth, no? Especially kung ang mga kabataan natin, ang matintar nga magamit sa inyong illegal drugs. Yes. But not only that, syempre ang aton yung mga wanted person. Yes, pagdayo ng atong kampanya sa wanted person natin because again, ini mga wanted person, especially ini may kaso sa pagpangawa, ini kaso sa pagpatay, are by sa psychology ko no, may may chance na mag-recur or may chance na makakumit sila liwat. Yes. So, avoid being victim of these wanted criminals. Through what? By informing your police. Yes, oo. Ina ba lang kung bago, inakanik sila nga mga new faces sa inyong barangay, i-report bala kay CAP or kay konsihal da nga mayara bala dira nga nagpakaisa kuno ni pero hindi namon kilala, Yes. i-report ninyo. Yes. Kay oo. Walang Background problema. check nato. Walang problema, Abi, ma'am, nga kung hatag sa information na may mag-udra nga residente sa inyong barangay, the only thing is that ang atong mga police dira mag-check man sa iya records para ma-ensure natin nga inang mga bag-o nga miyembro sa inyong komunidad ay di man niya di man salot o di man halit at hindi makabiktima sa inyo, no? Sa gani, duwa na sa barangay ninyo makabiktima pa sa inyo, how much mo inang bag-o nga wala nakabalo sa inyong mga track record. Oo. So, Sir Francis, out of 315 nga number of operation, may ara kita na aresto nga 271 ka mga wanted person ka actually sa total of 360 360. like wanted persons. Panawagan natin sa mga pumuluyo natin na may warrant of arrest. Please, magsuko na kamo. Surrender na. O, surrender na kamo. Kay amo na ganing ang balamon. Kung hindi, wala kamo sala, i-prove ninyo nga wala kamo sa sala. May araman kita libre nga abogado. Ang korte ang mag-approve sa inyong innocence, no? Kaya ginadalawin natin diri ang uton, uton ha. Ang uton ang pinakataas nga accomplishment diri sa wanted person nga in the past 3 months may ara sila 18 ka mga naaresto, no? Kinsundan diri siya sa ang Santa Barbara, okay, Police Major Raymond Siloso, Ini si Carles, mga bakas na sila, mga 2 figures, kag Barotac Nuevo, no, ang ato din ang babayi nga Chief of Police. And subong is the culmination sa babae, sa Women's Month, no? Sa talagang mga babayi, ang Marso hindi lang inibulan. Month. So, ganda yung kita sa talagang kababaihan, kag tanaman kita, dapat respetuhon, kaya i-promote ang kinamatarong sa aton mga kababaihan. But again, while I am also an advocate of women's rights, I am also an advocate of men's rights, no? Because I always believe nga madam sa domestic violence nga nakatabo sa ating komunidad, rooted man sa violence against the rights of men. Diskusyon na natin sa isa natin ka programa why I am saying that 40% based on studies, based on research, 40% sa mga domestic violence ang ginhalinan ang pagbayular sa kinamatarong sa mga kakalakihan. So sa mga kalalakihan dira, ari ng inyong taga pagtanggol si Police Senior Master Sergeant Francisco Lidor Jr. Diskusyon na natin dire para maintindihan sa mga babae nga kung kaisa ang lalaki nagarebuilde sa iya asawa. Tanaw natin na ano ay mga rason maging kaupod natin sa sinang programa later on sa mga palabuto natin programa. Of course, si Police Executive Master Sergeant Renel Lauro, no, ang aton expert on that
level. Don't worry man sa mga kababainan nyo. Naari si Police Lieutenant Maria P. Umiten, mag-aapin man sa inyo. Ang atong diri is not to insist kung sino ang dapat na protektahan. Yeah. Ang atong diri ma'am is while we promote the rights of women, we Yes. protect them because one is considered nga vulnerable nga sector sa aton nga komunidad. Hindi man nato niya matago nga may mga lalaki nga nagka-suppress man sa tawag nga battery. Yes. Galing, amo na bala Sir Francis, nahuya lang Nahuya. mag-report. Tuod gid na, nahuya lang gid mag-report. Ang ginahit ang mali mo, dapat ang mga lalaki hindi mauya, maghibi kung sila suppress nga mga problema sa emosyon. Oo. So dapat hindi pa mauya ang mga lalaki sa pag-report sa mga abusado nila ng mga asawa. Kanyara man na may mag-handle, hindi man kamo ma-under sa women Sikreto and man ang children. sikreto. Dito man kamo yan sa general invest naton. Yes. Okay? So amo na ang atong mga palabuton din ng mga topiko nga pagdiskusyonan sa Kapikat Balita. But for now, we have to recognize ang mga accomplishments ng ating Yes. kapulisan nga gin-deliver very recently. Yes. Yes. Maunahin na ma'am. So, syempre, ang Pasig naglagas pa, Sir Francis, before the end of Wow. March, may ara sila natakpan isa ka wanted person. Amo Yes. ini galing minor de edad ini siya, do kasab lang, sir, no? Kasal. Pero- Hindi natin ma-mention ang ngalan. Pero Homicide syempre, na. ano siya, reckless, imprudent, resulting in homicide. Sa banta And serious physical injury and damage to property. nag-drive din na wala isang driver's license. Oo, No? tama. So minor de edad, pero again, gindakop siya, wanted siya because at the age na 17, pwede pa na ma-check kung bala, Yes. may discernment siya. Yeah, acted with discernment. So mo isa ka misconception nga tungod minor de edad kaya hindi ka pagkasuhan, hindi ka pag 100% pwede gid, no? Pwede gid. May ara a particular age dira nga pwede ka gid kasuhan, dakpon ka because i-determine pa na kung bala Sa you atong acted PSWD, if you are acted with discernment. But sa lingon, kung kabalo ka kung anong ginobra mo, tama mong sala. Okay? Okay, So, syempre, ini sa sarging pangunahan ni Lieutenant Roger Panela, classmate ko na, kag si Lieutenant Yvonne Yvonne Panes, Panes, syempre sa under the supervision sa ilang Police Lieutenant Colonel Chief of Pamuna. Police. Yes. Congratulations kayo sa Pasig City. Kaya of course, na-congratulate pa natin ang Dingley MPS sa again successful nga kampanya sa pag-implementa sa ating Oplan Tikal, Oplan, Tokhang, kontra Armas Lukhang. Because another resident sa Dingley ang nag-responde sa aton dire kag nag-surrender sa iya nga firearm. No? Congratulations again sa aton Dingley Municipal Police Station and the rest of the stations diri sa province ng Iloilo. Continue to be active in our campaign on this against loose firearms, no? Because we have to account loose firearms to prevent criminality with the use of this loose firearms. Yes. And another accomplishment, joint operation ini siya sa CIDG and Sara NPS ini sa pagdako pala sang bukis. Bukis, Oo. illegal gambling, no? Isa man ni sa mga anay sa sosyedad, ini mga illegal gambling nga padayon sa pag-ut sa aton sa aton mga katawhan, no? Sa aton mga pumuluyo. Illegal gambling will do no good sa aton community, especially in illegal numbers game. Sa aton mga pumuluyo nga mahilig magtaya sa illegal numbers game, kung gusto nyo biglang magsugal, kadto ka mo dito sa iya sa PCS o inang sanctions ng government. Why? Why? Because inang kita sa sinang pasugalan, inang perya sa bayan, for example, are benefiting our least fortunate. Yes. Oo, ina ba lang malasakit, sir? Yes, oo. Inang ina-applyan ninyo nga mga financial support sa Sa LTO, PCSO. sa PCSO, na dirain na gahalin ang kita. Sina part of it, dira na naga Pero ining mga illegal financier, no, or operator sa illegal numbers game ini, you know what, sila lang yung manggaranon. Oo, nagapataya bala. Ay, Yes. itaya ninyo dira. Ibakal nyo na lang bugas, Better tinapay, yet. kasudan. Better yet, baka doon sa nga plastic dira, butangan sa lupa, butangan sa tamnan sa alugbate or kamote, after 45 days, maka-harvest na kamo, Yes. healthy pa yung nga kaon, maka-avoid kamo sa COVID-19. Yes. So, Mhm. ayan So, kumpanya, pamati lang daan. yes, ang atong dirahan, no, atong gina-permit ng kampanya, no, wala natong ginakalipatan gid to remind you that we still have to maintain or to always abide by the basic health protocols nga ginapatuman sa aton nga gobyerno. Because COVID positive cases are increasing
anywhere in the country. Ano? Maayo guys, kita din sa Iloilo province, mga sa city, medyo minimal ang increase, no? Or sometimes wala ganit sa cases, but again, hindi na siya moment na maging kumpiyan sa kita. Okay. Ah, So sa recap sang aton accomplishment kahapon, gamay ang accomplishment atong kahapon kay tukanti 137 checkpoints ang ipatigayon sa atong kapulisan diri sa bilog nga province of Capiz. mainit. Iloilo. Mainit kahapon pero atin yung mga kapulisan padayon ng random checkpoint because mando na sa ating provincial director ni Police Colonel Gilbert Borrero nga dapat hindi magkumpiyansa. Bisan malinong ang palibot, dapat ang ating mga pulis ara ang presensya sa dalanon, ara ang presensya sa mga convergence areas para ma-prevent ang kriminalidad. Oo, lalo na subong sir nga Holy Weekend man ang paupoy na din sila. Kag kung sa abalaan, ini mga moment nga kita nga pa sa panimay nato ng ibang dira na makalang kamot, way ka pamuyong, no? They're just looking for opportunities para ma-accomplish ang ilang mga criminal activities. Yes. So talong-halong man. Again, ang tip natin dira, hindi naton pag bili ng atong mga panimalay nga hindi nala. Yes. Kag hindi ninyo pag ipabalo kung sa din ka mo makanto. Hindi pa Facebook Live. Yes. Kung travel ka mo. Kag hindi nyo pag-i-post ang mga ticket nyo or mga kung di ka mo kanto or di ka mo resort because that would give ideas sa mga makalang ka mo. Gani, mga lalaki din nahawa to victimize you. Yes. Kagabi ma'am, may ginakasabot natin nga may isa ka retired police ang nasunugan sa I think sa Pasig o sa Pasig o Kututan ato. Basta nasunugan kag more than almost 2 million worth ang na-damage gid or na-destroy sa iya property. Ginakasubuin naton. But again, this is a reminder sa atong tanan nga we are still at the last days ng atong tawag nga Fire Prevention Month. No? Kag ang prevention bisan fire is not only within month of March. Dapat every day, we have to be cautious regarding sa ating mga electrical wirings, outlets na kisabi Sir Francis sa kasakuon way nakita chin po. Lalo kagabi gali ng brown out. Yes. So, Careful pag kamo ini mga iliko nato, mga providers nato balapo. Ay ng inyong patay siga sina. Sometimes it causes ang sunog, no? Ga-react ang mga kuryente na amo na usually ang ginahali naman sa sunog, no? So kung pwede maghahatag mo kamo ang announcement kung saan o kamo mag-burn out for maintenance. Yes. Jadi sa mga pumuloy sang Iloilo province, laki gid kamo kay ari ang kapikag balita para ipaabot na sa inyo. Hindi lang kapikag balita Sir Francis kundi mga tips pagid nga magahalin sa atin. Damo information kaya tutok lang no. Kaga always like our Facebook, share this para damo ang ma-inform, madamo ang maging aware sa nga ginaobra sa inyo kapulisan, kag madamo ng mga aware sa mga tips natin din, mga panganugda natin diri kung paano natin malikawan nga maging biktima sa emerhensya, disgrasya, kag kriminalidad. Sa liwat kami ang inyong mga Ilonggo Caps diri sa programa Kapi Kag Balita. Ako si Police Senior Master Sergeant Francisco Lidio Jr. Kag si Police Lieutenant Maria Fe Umiten. Until next time, again, thank you so much sa sining inyo pag-join sa subong nga Wednesday morning nga episode sa ating programa Kapi Kag Balita. Thank you. Bye-bye.